tus ntxhais coj daim zaub ob, Marina xeem Xyooj. Nyob zoo, kuv yog Marina xeem Xyooj. Zaum no kuv npaj tau kuv cev tsoos tsho nthuav txog xeem Xais. Peb Hmoob dab neeg tsuas qhuas tias Vaj xeem Xais yog ib tug tub huab tais cawm seej uas muaj zoo hwj huaj tsim txom rau huab tais Nyav. Vim li ntawd kuv thiaj hnav cev khaub ncaws tub rog rau peb Hmoob cov paj ntaub sawv cev ua ib tug tub Hmoob muaj peev xwm. Saum kuv taub hau yog ob tug kub los sawv cev rau xeem Xais cov tij laug ntxhw. Xim kub sawv cev rau huab tais lub meej mom, xim liab sawv cev rau ib tug tub cag. Cov noog qub ci ntsais lias sawv cev rau 50 xyoo peb Hmoob tau tuaj nyob rau teb chaws Amelikas. Txawm peb yog ib haiv neeg tsawg los peb ci ntsa iab npaum cov noog qub nyob saum ntuj. Zaj dab neeg mus raws li no, huab tais Nyav tau ntes xeem Xais tus qauj mus ua nws tus tab zag tiam sis tsis tuaj ua tshoob. Xeem Xais thiaj caum mus rau Nyav teb. Nkawd ob leeg tau sib ntaus sib tua mus txog huab tais qaum ntuj. Xeem Xais tau piav thiab txhos caug khov kom huab tais pab nws. Huab tais kom xeem Xais kho Nyav teb rau zoo li qub es huab tais thiaj yuav pab. Xeem Xais cuam ib koob ua rau toj roob hauv pes rov sawv coob. Xeem Xais cuam ob koob ua rau Nyav teb rov tawg paj txi txiv mus lawm 10 lub roob 10 lub hav. Huab tais thiaj pab xeem Xais coj nws tus phauj mus rau neeg teb neeg chaw. Lub ntsiab ntawm Vaj xeem Xais yog tias, nej muaj zoo dej txhob tso nws mus rau luag ces, nej muaj tub txhob tso mus rau saum luag tsam luag tau nej tub txawj tub ntse. Vim thaum ntuj tsim tau xeem Xais nws nyob rau ntiaj teb, nws txiv tsis pom nws muaj nuj nqis. Tiam sis thaum kawg, xeem Xais thiaj yog ib leeg ntawm tag nrho nws cov tub uas muaj peev xwm tshaj. Nov qhia tias leej twg muaj lub siab dawb siab zoo yeej tau ntuj ntoo, es txawm hnub no luag tsis pom los ntuj yeej ntsia ntsoov. Ua tsaug. Thov npuaj tes ib zaug ntxiv rau peb tus ntxhais coj daim zaub ob.